Hola chicos, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. El día de hoy les tengo preparadas dos canciones que hablan acerca de un animalito. Es un animalito que vuela, tiene alas, es de color amarillo y negro. Le gusta comer en las flores, se para en las flores y de ahí chupa un juguito que se llama néctar. Le dicen el néctar de las flores. Y además hace miel. Ya saben de qué animalito estoy hablando, ¿verdad? ¿Sí saben qué es? Es una abeja. ¿Conocen el sonido de la abeja? ¿Sí conocen el sonido de la abeja? La abeja, el sonido que hace se le llama zumbar. La abeja zumba así. La abeja hace así, pero ahora lo que vamos a hacer es que vamos a sacar nuestra maraca o nuestro huevito porque ahora la abeja va a hacer así, ¿ok? Cada vez que yo suene el huevito, mi abeja es la que está zumbando, ¿ok? Muy bien. Entonces, la primera canción que vamos a acompañar con el sonido de nuestra maraca se llama Oye las abejas, ¿ok? Dice la canción. Oye las abejas zumbando en el jardín. Y luego le vamos a hacer así. Cogeremos una que zumbe para mí. Como si estuviéramos atrapando una abejita, ¿ok? Oye las abejas zumbando en el jardín. Cogeremos una que zumbe para ti. Zum, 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 zum. Y sonamos la maraquita. ¿Ya vieron? Zum, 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 zum. Déjame salir y hago una pausa. Hago silencio y luego la cambio de lugar y le hago zum, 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 zum. Ya te puedes ir y le abro la mano, ¿ok? Ahí va. Zum, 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 zum. Déjame salir. El otro lado. Zum, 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 zum. Ya te puedes ir, ¿ok? ¿Está fácil? ¿Sí? Ahí va de nuevo. Oye las abejas zumbando en el jardín. Cogeremos una que zumbe para ti. Oye las abejas zumbando en el jardín. Cogeremos una que zumbe para ti. ¿Listos? Zum, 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 zum. Déjame salir. Zum, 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 zum. Ya te puedes ir. Zum, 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 zum. Déjame salir. Zum, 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 zum. Ya te puedes ir. Muy bien, ¿lo intentamos con música? Ahí va. Oye las abejas zumbando en el jardín. Cogeremos una que zumbe para ti. Oye las abejas zumbando en el jardín. Cogeremos una que zumbe para ti. Zum, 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 déjame salir. Zum, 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 ya te puedes ir. Déjame salir. Ya te puedes ir. Muy bien, ¿les gustó? Está padre la canción de las abejitas, ¿verdad? ¿Lo volvemos a hacer? Ahí va, vamos a volverlo a hacer con música.
¿Listos con sus maraquitas? Oye las abejas zumbando en el jardín, cogeremos una que zumbe para ti. Oye las abejas zumbando en el jardín, cogeremos una que zumbe para ti. Zum, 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 déjame salir. Zum, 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 ya te puedes ir. Déjame salir. Ya te puedes ir. Ok, ¿les gustó la canción? ¿Sí? Del Oye las abejas. Ok, bueno, ahora, la siguiente canción que también lleva una abejita de animalito se llama La abeja y el oso. ¿Ustedes saben que los osos les gusta comer miel? Sí. Dice esta canción: la miel con el oso no se deben juntar, pues tiene fama de glotón. Dice la abeja, zzz, y el oso. A ver, ¿cómo da pasos el oso? Grande es el oso y se mueve así. Y la abeja, zzz, ¿ok? La abeja y el oso no se deben juntar. ¿Por qué? Pues tiene fama de glotón. ¿Quién tiene fama de glotón? ¿La abeja o el oso? El oso, ¿verdad? El oso que está grandote, ¿verdad? Porque la abeja está pequeñita. Y luego dice, una abeja que sale del panal. Vamos a mover nuestras manos como si fueran las abejitas, ¿ok? Una abeja que sale del panal, vuela dando vueltas y te va a picar. La abeja y el oso no se deben juntar, pues tienen fama de glotón. Una abeja que sale del panal, vuela dando vueltas y te va a picar. ¿Ok? Esa es la primera parte. La segunda parte dice la canción: la miel con el oso no se deben juntar, y si le pica en la nariz, ¡pin! ¿Ok? Una abeja que sale del panal, el oso corre y le ha picado ya. ¡Achú! Ok, esa es la segunda parte. ¿La tienen? Vamos a volver a la segunda parte. Ahí va la segunda parte de nuevo. La miel con el oso no se deben juntar, y si le pica la nariz, ¡pin! Una abeja que sale del panal, el oso que corre le ha picado ya. Y tiramos nuestra maraquita, ¿ok? Ahora nos vamos a acompañar de nuestra maraca para que ella sea la abeja, ¿ok? ¿Listos? Ahí va la canción. La miel con el oso no se deben juntar, pues tiene fama de glotón. Una abeja que sale del panal, vuela dando vueltas y le va a picar. La miel con el oso no se deben juntar, y si le pica la nariz, ¡pin! Una abeja que sale del panal, el oso que corre le ha picado ya. ¡Achú! Muy bien, muy bien. ¿Les gustó? ¿Sí? ¿Lo hacemos una vez más? Bien listos con su maraca, ¿ok? ¿Lo tienen? Ahí va.
La miel con el oso no se deben juntar, pues tiene fama de glotón. ¿Listos? Una abeja que sale del panal, vuela dando vueltas y le va a picar. La miel con el oso no se deben juntar, y si le pica la nariz, ¡ping! Una abeja que sale del panal, el oso que corre le ha picado ya. Muy bien, chicos, muy bien. Espero que les hayan gustado mucho estas dos canciones acerca de la abejita. Y les he preparado una última canción. Esta última canción, quizá ya la conocen, se llama Juan, Paco, Pedro de la Mar, ¿ok? Dice la canción: Juan, Paco, Pedro de la Mar, ¿ok? Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar. Y luego levantamos las manos y le hacemos la, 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 la. Con la ayuda de nuestra maraquita. La, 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 la. ¿Ok? Va de nuevo. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar. La, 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 la. Ahora lo vamos a hacer bajito, ¿ok? Bajito. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar. La, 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 la. ¿Lo tienen? ¿Ok? ¿Lo hacemos con música? ¿Sí? Ahí va. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar, mar. La, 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 la. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar. La, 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 la. ¿Están usando su maraca? La, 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 la. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar. La, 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 la. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar. La, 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 la. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar. La, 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 la. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar. La, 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 la. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar. La, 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 la. Juan, Paco, Pedro de la Mar, es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar: Juan, Paco, Pedro de la Mar. La, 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 la. Muy bien, ¿les gustó? ¿Ya la habían escuchado esta canción antes? ¿Sí? Ok, ¿qué tal que si aprovechamos que ya tengo aquí mi instrumento y cantamos la otra canción que no sabemos?
Ok, ahí va. Es la del pato Renato. ¿Se acuerdan? El pato Renato no sabe cantar y todos los días se pone a ensayar. El pato Renato no sabe cantar y todos los días se pone a ensayar. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Lo hacen con su maraca, ¿ok? Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. ¿Ok? Ahí va. El pato Renato no sabe cantar. Todos los días se pone a ensayar. El pato Renato no sabe cantar y todos los días se pone a ensayar. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Cuac, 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 cuac. Muy bien. Hay otra canción que les había enseñado. Vamos a ver si se acuerdan. La de debajo de un botón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin. ¿Ok? Con ayuda de nuestra maraca hacemos ton, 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 tin, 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 ton, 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 tin, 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 todas las veces que diga la canción, ¿ok? Debajo de un botón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, había un ratón, ton, ton, ay, qué chiquitín, tin, tin, ay, qué chiquitín, tin, tin, era aquel ratón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, debajo de un botón, ton, ton, ¿ok? Y luego dice, es tan juguetón, ton, ton, el señor Martín, tin, tin, que escondió el ratón, ton, ton, en un calcetín, tin, tin, en un calcetín, tin, tin, vive aquel ratón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, debajo de un botón, ton, ton. ¿Ok? ¿Están listos? Ok, ahí va. Debajo de un botón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, había un ratón, ton, ton, ay, qué chiquitín, tin, tin, ay, qué chiquitín, tin, tin, era aquel ratón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, debajo de un botón, ton, ton, es tan juguetón, ton, ton, el señor Martín, tin, tin, que escondió un ratón, ton, ton, en un calcetín, tin, tin, en un calcetín, tin, tin, vive aquel ratón, ton, ton, que encontró Martín, tin, tin, debajo de un botón, ton, ton. Muy bien, chicos. Bueno, pues espero que hayan disfrutado de este video, de estas canciones nuevas de las abejas y haber recordado las canciones que ya hemos aprendido en otros momentos, ¿ok? Espero que estén muy bien, se quedan con su maestra y yo me despido. Los veo la próxima semana. Adiós.